Bagusnya nak untuk giling itu pisunya itu dilepas teman-teman, tapi ini tidak lepas, tidak apa-apa. Pastikan untuk penutup lubang rumputnya itu tertutup dulu. Nah kayak gini. Dan karena yang kita giling kali ini adalah jagung, ini kita buka aja teman-teman, buka seperti ini aja. Karena kita masukkan ke sini kan dia konturnya bentuknya tidak beraturan, jadi dusel-dusel susah. Jadi kita masukin manual. Kecuali jagung lah ya. Kalau jagung mainkan buka tutupnya ini enak banget, jadi bisa kita atur. Tapi nah ini kita lepas saja.